Engka anggotaku ya. Ai, madeceng sini. Melo ka pa telepon anggota lo kami. Magi anggota e? Napake sini telepon. Halo. Magi Tunrang? Ballo ka mammeng. Magai? Ballo ka mammeng. Ko tega? Sennano engka onrokku. Mega mo balena? Mai ka balik koro. Oh iyo, oke ni, oke ni. Oke. Tajeng ko na. Siruntuki ko onro biasa e. Oh iyo, iyo. Oh iyo, oke bro. Tajeng na. OTW. Hai. Kasih cuma minyak e. A few moments later. Gani na le. Siapa? Hey! Cocok dan ronnu ya, Mami. Cocok ni. Bani. Bani. A few moments later. Dari tadi ini memancing, ndak ada dapat e. Cocok jika tempatnu ini. Cocok ni, sabar. Nah, biar kape sampai bulan puasa kita sabar di sini, ndak ada tonji didapat e. Oh, mau ke pulang saya. Oh no! Jangan. Aku tahu, aku salah ikan. Halo guys, kita lagi nge-prank di Kamus, guys, Kamus. Ini guys, banyak banget cara gratis. Tahu ya, kene dapat. Perkenalkan, nama saya Arif. Biasa dipanggil Artus. Bandung sekarang mulai gelap. Ini gelap sekali, guys. Nggak tahu tanda-tanda apa ini, guys, mulai gelap. Ya, terima kasih.